So hello guys, moi aji apni khan ke ekta important kotha kobole ase. To important kotha ki ase koile apni khan to video sabo lagibo, etu piche te janibo ki important kotha ase. To ipala sa ase kapra dukan aro bishi kiba kibi sabole ase apni khan. To etu ki sa ase sob moikhan online te shopping kora tu Flipkart, Meesho, Amazon aro bishi kiba kibi apps ase. Etu khan te moikhan online te shopping kora khan tu kunba tu parcel book kore, kunba tu cancel kori de. To cancel kora khan ketia bi takhan company te wapas nakore. Yate takhan Guwahati te ekta room book kori kena tate takhan tate komti dam para bikai. To guys, apni khan bi eneka saman komti dam para lobo kuishe koile Guwahati te jabo lagibo. To Guwahati te jai kena apni khan napabo, to moi tate contact number, location di kena rakhibo, lobo mon ase koile apni khan tate para lobo paribo. To guys, sai thakibi, ifale saman bishi pabo, ifale ladies la bi pabo, gents la bi pabo, kitchen la, electronic la, ki lobole mon ase, kapra tok loi kena everything pabole ase, komti dam para, bishi komti dam ase. Kile mane moi bi duibar, ekbar duibar jai kena lua la ase, etu karne apni khan bi helpful hobo karne moi video bana la ase. To guys, ifale saise bi aro takhan bosta te bi eneka bhorai kena ase. To bosta te rakha khan tu sob etu khan saman hi ase. Apni khan mon pasand para ki loi takhan etu hi dibo, bishi komti dam para lobo. To guys, eneka lobo mon ase koile apni khan ekbar Guwahati te jai sabi, bishi sosta para pabole ase. To thank you guys, aji la video iman toki banaise apni khan karne, pai thakibo next time.